ar un adeg mi roedd gweld corgi neu gi llathen Ceredigion yn olygfa gyffredin ar ffermydd ar hyd a lled Cymru, ac yn enwedig yn yr hen sir Aberteifi. Yn wir, Cardiganshire corgi yw'r enw Saesneg arnyn nhw, ac maen nhw'n gŵn hollol wahanol i'r corgi sir Benfro'r un ni'n cysylltu gyda'r Frenhines. Un sy'n ei cadw nhw i weithio ar eu dyddyn adre yw'r cigydd o Lanfermialt, Arwyn Morgans. Arwyn, yeah. Mae Sian, dyna ni fan hyn, Sian, y yeah. corgi, ond yeah. i ddim yn gwybod bod corgwn yn gallu bod yn gŵn defed hefyd. Wel, mae corgwn yn gallu bod yn gi i hanlo pob yn nifel. Mae'r corgi yn... Pa yw'r corgi yn un bach, mae fe'n dechrau gweithio geir. Oh, yeah, wir. A wedyn mae fe'n gweithio hwyed, yeah. a wedyn mae fe'n gweithio gwyfe, a mae fe'n mlaen a gweithio defed a da, a mae fe'n gallu gweithio popeth, a mae pobl ddim yn gwybod ni. A hwn oedd yr original Drover's Dog. Hwn oedd yn, y cu hyn oedd yn arfer drifo gyda nhw yn drifo'r gwartheg o Gymru i Lloegr. Yeah, so mae wedi bod ma ar amser hwyl dda, yn yr unig gi sydd yn y Doomsday Book. A mae fe yn cael ei alw yn iardog yn y Doomsday Book. Oh. Ond dim iard, achos mae'n gweithio ar iard. Ond iard o drwpi drwyn right. i dipi gymffon. Mae fe'n iard o hyd. A llathen, felly? Mae'n llathen, cu llathen yw e. Coesau cryf, pen cryf, clystau mawr lan. A mae fe yn gi cryf, ti'n bod. Gan bod coesau dim yn llai yn y cwn arall, mae fe'n gallu neud yr un gwaith. Be sy'n neud... cu fel Sian nawr yn wahanol i'r cu defed traddodiadol, achos mae choesau ddi yn fyrrach yn y lle cyntaf. Oedd yw'n rhwystro digaeth chi'n meddwl pan mae'n mas? Diw ddim. Fel hyn mae wedi cael ei magu, wedi cael ei bridio. Diw ddim, drwchyd i'r asgwr sydd wedi, drwchyd i'r coesau crif na. Weli di goesau fel cu defed? Na, na, gweithio gwir. Ond y peth yw i, wyt ti'n prynu cu defed, mae'n gweithio defed. Mm. Wyt ti'n brynu hon, mae weithydd i wartheg i ti, mae weithydd i defed, mae weithydd bopeth i ti. Mm. So, mae'r cwn defed, mae nawr wedi di... Oedd wedi'i stori fach da ti nawr, yeah. Les Penlan, y Payne's Castle fyna. Yeah. Ond es i hon amser yn fach lawr i Ywyd Sio. Yeah. A dew, mae Les yn gweud, dew, cu corgi. Wedi'i stori ti nawr, mae cu corgi wedi dde. Ond i draw, ochr draw, creu. A mae Les yn heiro teirw mas, ti'n weld. A... Ond wedi bod ar y iard ma nawr, tri o ddynion a 4-5 y gŵn yn trio cael y tarw Charlie ma mewn i'r bocs, y trailer. Mm. A di bod wrthi'n dwy awr. Ac yn gwasgu arni a ffili, a mae'r boi bach yn troi rown, wedi dde, o, wedi dde, wel, wedi dde. A welli moyn y corgi bach. A Les i gweud, corgi bach, wedi wedi bod ma ddwy ladi awr yn marw, beth mae hwn yn neud? A the boi bach off i'r tŷ moyn y corgi. Dwy funud ar ôl ni oedd y tarw yn y bocs. A mae'n Les yn gweud pam gythrel sy'ch chi moyn y ddwy awr yn ôl. Yeah. Oedd y tarw ddim yn sy'n gwybod am y corgi. Yeah. Ond... A maen nhw'n gyd gŵn da. A dim ond y cŵn yma, chi wedi cadw trwch os wedyn ni fe? Ie, yeah, wel, wy wedi bod blynydde maith hebyn, o wedi yeah. sy'n blynydde o bo fi isa calin. Mm. A mi ges i job ym nadw. Mae'r rast fach hyn wedi dod o Bury St Edmunds. Do fe wir. Fi Pam ni te, byddwch chi'n gweud? A mae'r cu coch fanco wedi yeah. dod lawr o Aberdeen, a mae'r rast garall goch na wedi dod o Ireland. Yeah. A ni wedi troi yn cefnyn nhw yn hyn yng Nghymru, a maen nhw yn gwledydd eraill, ond ni yw nawr yn yr endangered list yng Nghymru, ac well, yn y wlad hyn, y gweud y gwir. Cofrestrwyd rhai na 300 o gorgwn Ceredigion y Llynedd, ac oherwydd bod yna brinder yn uniferodd, fe wnaeth Arwyn a'i gyfeillion benderfynu sefydlu Cymdeithas Cŵn Llathen Ceredigion, a hynny er mwyn achub y bryd unigryw hwn cyn ei bod i'n rhy hwyr. Ysgrifennydd y Gymdeithas Newydd yw Raymond Osborne Jones. Y broblem sydd, dyma pam ni'n treial ffurfio'r Gymdeithas yma, yw bod tri ohono ni yn yr un stafell ar yr un pryd wedi prynu bobl ast, a oedd gyda ni achu hyd un iddi. Ond oedden ni ddim dogfen i gael i gallu cofrestru bustos wrth i nhw yn y cynnal glyb. Ddylio ni, faint arall sy'n mas ar hyd y wlad te? Faint arall y bobl sy'n wedi prynu cillathen a dim carden yn mynd gyda'i? Wel, fydd cyfleg dan hwn nawr i ddod ato ni a cofrestru i cwn gyda ni. Fel bod ni'n gallu rhoi eich beth iddyn nhw yma yn y Canolbarth. A felly, beth yw'r gobeithion yn y pen draw wedyn te? Wel, gobeithio gwelwn ni'n ymach mwy poblogaidd, a wedyn fel bydd y bobl ma'n cofrestru, ddwn ni'n gallu cadw tabs ar hynny, ddwn ni'n gwybod le maen nhw, achos
ddwn i'n gallu gweld o'ch rhywun yn cysylltu â ni o ba asti gael nhw'n bod eisiau cyddi, ddwn i'n gweld le chi'n byw, fel, mae cy gael, bendig edrych chi gael, so lawr yr awl wrthoch chi. Ond dy fe, ddwn i'n gallu cadw gafel ar bethach, a gwybod faint o'n i'n feddwl sydd ni. Felly, dyna'r bwriad bod nhw'n ôl yn gyffredin eto, nid yn unig yng Ngheredigion falle, ond trwy Gymru gyfan yn y pen draw falle, ie? Wel, dyn ni'n mysig gweld y dwrnod le mae di'n ebaglu dros dyn nhw, dy fe, ond... Na, ond... Ond dy neis gweld nhw'n ôl. Mae nhw yn y gledydd, mae nhw wedi exporto y gledydd eraill, a mae di gwnedd yna. Ond yn gwlad i hunain, mae pobl wedi troi cefnyn yn nhw. Na beth sydd yn bechod. A na beth sydd... Mae rhaid wneud yn gorau os gallwn ni... A ti'n bod i wneud rhywbeth am beth ie. So, a mwyaf gyd bydd pobl yn gallu gweld yno fe a gobeithio gallwn ni wneud rhywbeth. Wel, arwyn, dymuno ni'n dda i chi. Mae Sian yn un yn amlwg yn hapus wrth i gwaith a wedi cael gret i thrad bore yma. A gwaith golchi Sian, dych chi nawr? O, na, mae'n fawr y dro nawr fydd i lan i hunan. Fydd i lan i hunan. Da iawn, hen Sian.